الحمد لله إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أيها الناس قال الله تبارك وتعالى في كتابه الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اقرأ باسم ربك الذي خلق خلق الإنسان من علق اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم صدق الله ربنا الأعلى Muhterem cemaat, sayğılı cemaat-ı muslimin! Peyğamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemge vahiy kelgenden başlap dinimiz bu dünyağa kelip başladı. Ve Peyğamberimizge kelgen ilk vahiy, Allahtan kelgen birinci sözler oqu sözünen başlay edi. Bu simvolik olğan bir eniştir, Allahu Tealâdan kelgen sözlerdir ve dinimizniñ ilimge, em dinimizni, em etrafta olğan bütün ferlerni ögrenmege bergen degerni köstergen bir köstergiçtir, elbet. Dinimiz esasında zamanğa ya da mekânğa, belli bir yerge baqmadan, insannıñ nasıl yerde, nasıl maqamda olğanına baqmadan, insannıñ cinsiyetine baqmadan, er kişi ya da qadın kişi olğanına baqmadan ve yaş sıñırına baqmadan, yani ufaq olsun ya da büyük olsun, er bir musulmanğa beşikten mezarğa qadar ilim ögrenmek farzdır, ilim ögrenmek kerektir, musulmanca bu dünyada yaşamaq içün mıtlaq kerek olğan bir şarttır. Ve oña köre de em diniy bilgilerni, em de bizge bu ayatta yaşamağa yardım etken er türlü faydalı ilimlerni ögrenmek musulmannıñ tırışacağı bir arekettir, tırışacağı bir hasiyet olmaq kerektir, elbet. Mında hutbeniñ başında oquğanımız ayet-i kerimelerde, Peyğamberimizge ilk kelgen ayet-i kerimelerde, Alâq suresinde keçken birinci beş ayette Yüce Rabbimiz böyle buyura, Estaizu billah, İqra, oqu, ey Peyğamber! Bismi Rabbikellezî halaq, Yaratqan Rabbiñniñ adınen oqu! Halaqal insana min alaq, O, yani Rabbimiz Allahu Teala insannı alaqtan, bir qan tomarından yarattı. İqra ve rabbukel ekram, Oqu, seniñ Rabbiñ eñ cümerttir. Ellezî alleme bil qalem, O, qalemnen ögretti, yani insanğa qalemnen yazmaqnı ve qalemden kelgen bilgilerni ögretti. Allemel insane ma lem ya'lem, insanğa daa evel bilmegen şeylerni ögretti, dep buyura Yüce Rabbimiz Peyğamberimizge kelgen ilk Quran, Quran-ı Kerimniñ sözlerinde, ilk Allahnıñ sözlerinde. İlim aqqında, ilimniñ degerini köstergen daa bir çoq ayet-i kerimeler bardır, elbet. Meselâ, Zümer suresiniñ doquzıncı ayet-i kerimesinde Yüce Rabbimiz böyle soray bizlerden, Bilgenlernen bilmegenler iç teñ olurmı? Yani bilgenler, elbette, bilmegenlerden daa yüksektir. Mucadele suresinde ise Yüce Rabbimiz on birinci ayet-i kerimede böyle buyura, Allah içiñizden inanğanlarnıñ ve ilim berilgenlerniñ derecelerini yükselte. Demek ki, dinimizge köre, bilgisi daa ziyade olğan kimselerniñ derecesi Yüce Rabbimiz qatında daa yüksektir ve daa çoqtır, degerleri daa ziyadedir. Sayğılı cemaat, sayğılı muhterem musulmanlar, ilim ögrenmek ve hususan diniy bilgilerni ögrenmek bu dünyada yaşamaq içün ve kelecek dünyağa saadetke irişmek içün yeterli bilgilerni ögrenmek ve bu dünyanıñ imtianından keçmek içün yeterli bilgilerni, minimum bilgini ögrenmek er bir musulmanğa aytqanımız kibi farzdır ve bir ibadettir. Boyun borcumıznen beraber biz eger bunı yapsaq, Faydalı bilgiler ögrensek, dinimizni ögrensek, etrafta olğan er bir fenni ögrensek, fayda ketirgen şeylerni ögrensek, elbet, bu bizler içün Allahu Tealâdan savapnıñ kelmesini ve bereketniñ kelmesini temin etmekte. Bundan da ğayrı, bir insan öz esas vazifelerini becermesi içün, bu dünyada, yaşağanımız dünyada vazifelerimizni yerine ketirmemiz içün, qulluğımıznı, yani Allahqa yahşı qul olmağa istesek, bu qulluq vazifesini ketirmek içün, bir de Allahnıñ böylece razılığına yetmek ve cennetini, eñ büyük mukâfatlardan birisi olğan cennetni qazanmaq içün, İnsan tırışıp ilim ögrenmek kerek, çünki sadece dinimizniñ temellerini, dinimizni ögrenip, faydalı ilim ögrenip biz bütün bularğa irişmemiz mümkündir. Ve böylece de elbet derecelerimizniñ maneviy tarafından yükselmesini, daa yahşı musulman olmamıznı istesek, ögrenmek kerekmiz, ilimge ıntılmaq kerekmiz elbet. Yüce Rabbimiz Quran-ı Kerimde Fatır suresiniñ Yigirmi sekizinci ayet-i kerimesinde böyle buyura, Allahqa nisbeten qulları içinden ancaq alim olğanlar terin sayğı duya. Yani kerek olğanı dayın Allahqa sayğı duyğan, Allahtan qorqqan, imanı tekmil imanğa yükselgen, maneviy derecesi artqan kimseler alim kimselerdir, dey Yüce Rabbimiz Quran-ı Kerimde. Aysa, ne qadar biz dinimizni daa teren ögrensek, o qadar da biz qulluq vazifesine daa da lâyıq olurmız. Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellemniñ de bir çoq hadis-i şerifi bar. Olardan bir qaç danesini mında añayıp, añıp keçeyik. Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem böyle buyurğan, İlim ögrenmek içün bir saat oturğanım maña gece sabağa qadar ibadet etmekten daa sevimlidir, daa hoştur, degen. Başqa hadis-i şerifinde böyle ayttı, Er şeyniñ bir yolu bar, cennetniñ yolu da ilimdir, dep buyurdı. Yani cennetke irişmek içün eñ esas olğan yol ilimdir, ögrenmek kerek bu yolnı. Ve Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem böyle buyurdı, Kim ilim ögrenmek içün yolğa çıqsa, Allah o insanğa cennetniñ yolunı qolaylaştırır. Aysa, elbette, dinimizni ögrenmege ve başqalarğa ögretmege tırışmaq kerekmiz. Biz epimiz bilemiz, bu dünyada bizim kelecegimiz, ümmetimizniñ, halqımıznıñ, milletimizniñ kelecegi bizim evlâtlarımız, balalarımız, torunlarımız. Olar içün eyilik istesek, Elbette, em özümiz dinimizni ögrenip, em olarğa da ögretmek kerekmiz. Ve er türlü faydalı ilim ögrenip, olarğa da ögretmek kerekmiz. Diger taraftan, bizim evlâtlarımız, balalarımız, torunlarımız bizge Allahu Tealâdan berilgen bir nimettir, bir emanettir. Ve er bir nimet ve emanette olğanı kibi, biz ondan soralacaqmız. Allahu Tealâ bizden soracaq, balalarına neler berdiñiz? Balalarıñıznı nasıl terbiye ettiñiz ve saire. Ve oña köre de bu mesüliyetni köz ögünde tutıp, biz balalarımızğa em güzel terbiye, em güzel tahsil bermek kerekmiz. Bilgi bermek kerekmiz. Nasıl özüni alıp barmaq kerek, musulman nasıl özüni alıp barır ve bilgi bermek kerekmiz, faydalı olğan şeyler bu dünyada özü mustaqil bir insan olaraq yaşap olsun, qorantasını baqıp olsun ve saire. Ve Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem buyurğanı üzre iç bir ana-baba balasına güzel terbiyeden daa güzel, daa yahşı bir miras qaldıralmaz. Aysa güzel terbiye, dinimiz boyunca yaşamaq ve faydalı ilim ögretmek balalarımızğa kerekmiz. Böyle yapsaq, em özümizden soñra bizge hayırlı dua etecek kimselerni qaldırırmız, balalarımız bizden soñra bizge dua eter, bizim alımıznı yengilleştirir ve güzelleştirir, bir taraftan. Diger taraftan, Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellemniñ hadisini hatırlañız, Peyğamberimiz dey ki, Kimniñ salih evlâdı olsa ve oña dua etse, O dua oña barıp yetecek ve bir de bir insan başqasına hayırlı bir şey ögretse, ne qadar o hayırlı iş becerilse, o qadar da savabı kelecek. Amel defterimiz qapalğanda, evlâdlarımızğa, balalarımızğa ögretken hayırlı, güzel bilgiler, olar er daim bizge savap ketirmege devam etecek. Ve atta başqa kimselerge de ögretsek, olardan da savap kelmege devam etecek, bu aytqanımız hadis üzre. İşte, sayğılı cemaat-ı müslimin, musulmanca yaşamaq içün, özümizden soñra hayırlı nesiller qaldırmaq içün biz Em dinimizni, em faydalı başqa bilgilerni ögrenmek kerekmiz ve ögretmek kerekmiz. İşte bu yolda olğanlarğa, oquğanlarğa, ögrengenlerge ve ögretkenlerge Allahu Teala muvafaqiyetler nasip etsin. Bu künlerde artıq bilemiz, er tarafta Bilgi künleri dep ilân etile, çünki bu aydan başlap mektepler açıldı, talebeler mekteplerge baralar, anda oquylar, yüksek, aliy oquv yurtları da açıla ve anda da talebeler keteler. Ve musulmannıñ bütün ayatı böyle yañı şeyler ögrenmeknen keçe, em dinimizni, em de bu ayatta vazifelerimizni becermek içün faydalı ilimler ögrenmek oğrunda. İşte, Yüce Rabbimiz er birimizge bu yolda ilerlemek, faydalı ve güzel şeyler ögrenmek nasip eylesin ve faydasız, boş şeylerden uzaq olmağa nasip eylesin. Yüce Rabbimiz er birimizge musulman olaraq yaşamağa ve soñ nefesimizni musulman olaraq bermege nasip eylesin. Amin. Elhamdülillah, vessalatu vesselamu ala Rasulillah, ve usikum ve nefsel asiyete bi takvallah. İnnallaha ve melaiketehu yusallun alen nebi, ya eyyühellezine amenu sallu aleyhi ve sellimu teslima. Vardallahum an hulefâ'l erba'a, Ebi Bekri ve Umere ve Uthmane ve Ali ve an sairil âli ve's-sahabeti ve't-tabi'in ve men tebi'ahum bi ihsanin ilâ yevmiddin ve anna ma'ahum bi'affike ve keremike ya ekremel ekremin ve ya erhamer rahimin. Allahümme a'izzel İslâme vel muslimin. Allahümme a'izzel İslâme vel muslimin. Allahümme a'izzel İslâme vel muslimin. Vahmi havzete-din ve demir a'da'ed-din. Ve ellif beyne kulubil muslimin. Ve vahhid sufufahum. Vecma' kelimetehum alel hakkı ya rabbel alemin. Vansur dineke ve kitabek ve sünnete nebiyyike Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ve alihi ecmain. İbadallah, innallaha ya'muru bil adli vel ihsan ve ita'i zil qurba ve yenha anil fahşai vel munkeri vel baghi ya'izukum leallekum tezekkerun. Sadakallahul azim.